Maredehita sian buku ede nomor 150 sada tapasahat ma dana sosialta. Rp220. Tapukama acara parminggota, tapuji tuhata, marede mahita, sian buku ede nomor 125, ayat sada sahatu ayat na patoluhon. Oh
hite goarni debata ama doho goarni anakna. Tuhan Yesus Kristus doho goarni tondi perbadia na tumopa langit doho tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap doho Jerusalem. Jala marolopolop mida ibana sudehamu. Ale akan naholong roha di ibana. Marlas ni roha si tutu marap dohot ibana sudehamu. Ale akan namarsak roha mida ibana na sailaun. Las do rohaku di akan namado tuau. Beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami na di banwa gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang di olaniho anakmu na sasadai, dilehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, saha tuhau pinarsilangi, say pato gumarohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang madelehami ala ni dosa nami. Alai asa posi tutu rohanami di asi ni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amen. Tangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion ima patik na parjolo sahat tu patik na pasapuluhon. Patik na parjolo ahudo Jehovah debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik na paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sombaon, manang si oloan. Patik na patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yanggo soture dalanna.
Ai hona uhumna dosogot aka na marsineang di goarna. Patikna paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamuna sa siulaunmu. Alai yang go ari papituhoni. Ari paradiana ni Jahoba de batam doi. Dan jadi ho mangula anggo na dina sadari. Manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina ono marido di topa de bata langit dohot. Tano laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubaen na di pasu-pasu de bata Jahoba. Ari paradiananai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapon mudo natorasmu. Asa martua ho jala leleng mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho. Patik na paunomhon unang ho mamunu. Patik na papituhon unang ho mangalakup. Patik na pawaluhon unang ho manakko. Patik na pasiyahon unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik na pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Boha pandok ni debata taringot tupatik na sapului odo. Ahudo Jahoba debatam nina debatata pargogo na sohatudusan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni aka na sogoroha diau. Alai asidorohaku di aka na maribu-ribu. Aka na marholong ni roha diau. Naso mangalausi patiki. Atong rap mangidugugo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon nahobar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tupatik mi. Amen.
Tatopotima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Parasi jala partalup niroha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesama sude dosa nami. Dangadong nahu pangasako kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasakon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Ala ni pangaluasyota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binahen ni hajahatota do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitean ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon ma hatani debata naga beturpuk epistel di bingguta minggu sadareon ima nanienet sian Johannes bindu 4 ayat paupaton sahatu ayat na pasapuluh opaton tajahama marsikat pasorin. Alai ikon bolusonado luat Samaria. Alai adongma di si sumur ni si Jakob jadi dibahen naung loja Yesus sian pardalanan hudul ma ibana di labung ni sumuri tar di hos ni arimai.
Ainunga lau aka sisianai tuhuta manuhor bohal. Dungi nina Jesus mangalusi ibana, out dibotoho basa-basa ni debata, jala out ditadaho na mangido aik inuman sianho, ra olo mangido tu ibana, dungi lehonon nama tuho aik na mangulu. Tung ubal gama ho asa oputa si Jacob na mangalehon sumoron dihami ibana do manginum sian i dohot ianakona rodi pinahanna. Alai na manginum aek silehonoki na sotupa mauas bei rodi saleleng-leleng na, ay anggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana, na mabaor sahat rodi hanguluan saleleng-leleng na, ido yanggo sahatna martua do na tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen.
saha tidakon maha porseotai songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahova ido ama pargogo na soha tudosan na tumu palangit doho tanu. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatondi porbadia andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumawon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal duibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamon ni debata Jahova amanai pargogo na soha tu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen aka na badia doho di hasesaan ni dosa doho di hatai na mandok mulak mangolu dosogo daging ni halak na mate doho di hangoluan na sora suda. Amen.
Selamat hari Minggu mari kita salutna kadamang dok dainang songonin nang dihamuna akai anak nami remaja na posobulung ini huriatta tabigima songon titingak kabarita masa di tonga-tongan huriatta di bagasan na sa minggon na perjolo guar ni minggutta ima minggu letari namar lapatan marlas ni roha mahamu jala topik ni minggu jahoba mangalehon aik hanguluan. Nah paduahon pertanyaan di hari Kamis tanggal 3 April 2025 masuk pukul 10 sia 30 wib pertanyaan di wek di Patupa na perjolo di wek sada dua di jabu ni keluarga ni Amageas si tanggang inang Bursitorus di Jalan Tarutung na paduahon wek tolu wek opat di bagas ni amang keluarga pandisiani parbor hutahayan di Simajalo atong Laus tawa bema akka bibilo bukedeta ditongki akka pertanyaan ni. Napa toluhon padidion nama dia sadarion tanggal 30 Maret 2025 di patu pada padidion nama dia tu dua halak poso-poso. Napa paton ruas namoding. Ni hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 nung ngajumulu marujungulu amang alboin siahan marang aman firma tubuh tanggal 25 Maret 1980 tutup umur 62 tahun. Tatanya koma di pergoge de batama keluarga nati tinggal honni. Mardomu tu si di minggu sadarion. Patu paut taro papungu dana sosial jala tapasah yang non ditiki patupa acara pangapulion sian huria. Na palimahon ruas napida. Mulai sadarion minggu tanggal 30 Maret 2025 nunga pidda huria be keluarga amang maranto simarsuit inang Nelly Adelina boru simamora simarmata doho tolu yanakon nasida sian we dua pidda huria tu HKBP balige resort balige titing pabagason titik paduahon naing majalo pa masuk-masuan parbogason ma David CR sianipar SSPD anak ni amat haposan sianipar tubuh ni inang Risma boru butar-butar nahinan inang Julita boru hutagalung sian huta sobosurung ruas ni huriah HKBP sobosurung resort sobosurung distrik 10 sada toba sudutan dohot orana Nur Sefelina boru si hotang Eskom SPD boru ni amang situa doktorandus jatogi si hodang SHM MPD tubuh ni inang erboru opusunggu SPD nahinan sian huta helpetia medan ruas ni huriah HKBP desa tiladan resort medan helpetia distrik 10 medan Aceh pamasu-masuot di Patupa di hari Selasa tanggal 1 Maret 2025 di HKBP Soposurung masuk pukul 10 wib titik perjolo dohot paduahon neng majalo pasu-pasu parbogason ma Chandra Alef Kennedy boru silalahi anak ni amang B silalahi tubuh ni inang boru pajetan nahinan ruas ni HKBP Sobosurung resort Sobosurung weksada dohot oranna restu Amalia Lasmauli boru pajetan boru ni amang Frie Sutiadi Budi Wahono nahinan tubuh ni inang Imas Masriah ruas ni HKBP Bogor resort Bogor di pasu-pasu di hari Rabu tanggal 2 April 2025 di HKBP Sobosurung resort Sobosurung masuk pukul 10 wib hasil ni rapot kategorial na parjolo kategorial ina perempuan huria manang SPH Denggat domar dalan rapat kategorial ina perempuan hak huria na di Patupa na di hari Selasa tanggal 25 Maret 2025 nasalpu laus terpildo pengurus seksi perempuan huria periode 2024 sahatu 2026 ima na perjolo ketua inang Aborus Sinaga Mananga Opu Margaret na paduahon wakil ketua inang Boru Sitanggang na patuluhon sekretaris inang Boru Munte bendahara inang boru pasaribu tatangyakon ma toktong di dongani de mata nasida diakka uloni B kategori lansia dengan nomor dalan
Parjupangan lansia na di Patuba na di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 Natuari. Hobartu keputusan ini dipungwani di Patuba ma pungan lansia ganuk 2 hari sebulan tik di minggu pa 2 dohot minggu papaton atong robe mahita akka amanami dohot inanami. Sumbangan tu renovasi gedung gereja. Tajalor sumbangan tu renovasi gereja ima sian na perjulu keluarga Opu Jonathan Sormin boru pajetan godang na sajuda, keluarga Amarik boru marpaung sajuda, NN anak ni Rosni Huriatta sajuda, sian keluarga de siahaan boru siobing 100.000, sian keluarga Amarandi Bultom inang boru manurung 3 juta. Total jumlahnya 6.100.000. Maunya tema dinasida saya di Ramoti jala di pasu-pasu de Batama sudi akka lakka nasida suak songoni nang akka pinopar nasida marhiteon khusus hami toktong diganuk asa tung ukka prohatta lahu mangalehon akka sumbangan ta baik berupa uang manang barang lahu tu kelanjutan ni gerung gereja tahun marsanga marepata di sudi akka pediata dohot akka nata pasaha tuhuria napasiahon rapot kategorial ama ina dohot guru sekolah minggu saresot di hari minggu naro tanggal 6 April 2025 di Patu pada rapot kategorial ama ina dohot guru sekolah minggu saresot maringana di gerejaon masuk pukul 10 opat uip manang jam 2 siang alani itu sudah pengurus kategorial ina Parupuan Huria ima inang Opu Margaret Borsinaga inang Situa Simajutak Borsitanggang inang Boru Munte dohot inang Simajutak Boru Pasaribu suang songoni pengurus bungan ama bungan paduan soramasmu bungan ina senasa ina eksaudi dohot sude guru sekolah minggu asa Roma hita madohoti raboti. Ruas ni Huria nama ulang tahun siang mulai tanggal 24 Maret 1 tanggal 20 Maret 2025 nung adong beak kamanginang song dia kecartai jalan nang tertera doh di layar song nima nang dia kata daftar ni ruas nama ulang tahun pardongan sare peon nung adong di tong-tongan ni layar tai tercantum di si ala ni ima song hata ni debata tu ruas ni Huria nama ulang tahun di bagasan semingguan sai papoto honon mudo tua udalan hanguduan sun malas ni roha dia roban di bohim akka sudungan ni roha masa di siamumu saliling-lilingna tarsurat di Pesalmes 10 ayat 10 sera songon akka tubit ni dua kamanginang nung adong bekadia caratai laus tabegi majo adong songon surat sahat tu hita ima surat naro siam timpeng si gunung Sinabung las di bagas atikyon, las di buan nasira do songon kue do akka hasil kerja ni nasira marhidema tu hitaka namang do dainang ali hasil karya ni nasira nong adong tarida nakaningan di luari aria mahita retama hita manuhuri songon bantuan ni hita tu nasa pengungsi Sinabung na masa diaka tiki-tiki akka naksalpui songon ima pangidon ni hita salukna dihamok kadamang dainang siya tonga-tonga ni ruas ni Huriatta laus berhidema songot titik perhepengon nung adong be tertera dia ka titik tayak kamanginang ale molutung adong dia kana hurang lobi dia ka panuratonon di tonga-tonga nya ka titing naksahat tu tonga-tonga ni Huria boy mata paune tu akka minggu-minggu naneng ron ala nima marsanga madebata marsanga mahitanong saluknya mauleate madepasat Huriatta tu saluk ruas ni Huria napasaton pelean gugu tao dohot hamolateon say anggiat mari tabay de bata pasu-pasu di hita muradong na hurang lobi panuraton ng guardo jumlah perhepengon buhay ma tapatakkas laho paringgat tuminggu kanan ro mauliate shalom.
Maredehita tapasahatma pelean sadaa dohot sadabe.
Dameni debatana sumurung siang saluhut naroa. Imana mangarajai hati-hati dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena. Amanami inanami suang soni nang naposo bulung hatani debata naga bebohal di tonga-tonga ni ngoluta imana dienet sian buku opat Musa bidu 20 sada mamuka sian ayat 10 tolhas tu ayat 20. Opat Musa 20 sada ayat 10 sahat tu ayat 20 tangi hokamu maasa hujahahon dihitang. Dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat musena sida sian Obed jala marsaro di bona di dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habisaran. Borhat musena sida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Borhat musena sida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon namardalan di halongonan namar haroroan sian partalpahan ni halak Amori ay Arnonido perbulatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori. Alani ido ubahen tersurat di bagasan buku parporangan ni Jahoba mardonokon waheb di Supa dohot mardonokon akasunge di Arnon. Tole muse hapuasan ni akasunge akan nama baor tukan ni inganan jala mangariori di partalpahan di Moab. Borhat musena sida siani tubir ima sumuri na nidok ni Jahoba tu si Musa papungu ma bangsoi asa au mangalehon aik inumon tu nasida. Ujui ma dia dehon halak Israel hata ni edeon. Bisat maho ale sumur marede taripar mahamu. Ima sumur na hinali ni aka iduk. Nasaut ni dukir ni halak nasangap sian bangsoi marhite sian tukut harajaon marhite sian akka tukut na sidai tahe. Dungi borhat musena sida sian halonganan tu matana jalasian matana tu nahaliel jalasian nahaliel tu bamot jalasian bamot tururan na di ladang ni Moab napatodong dohot pusu ni Pisga panatapan tukan halongonan. Ido yanggo sahatna. Horas madihita amang inang. Sehat dohita sude. Mau liate madi debata. Nggak minum nakisa jabu. Minum maha tes manis kopi air putih. Manang tuak. Ayarong horai nak pedita. Manogo dope nggak minum tuak badong. Minggu nasalpu hami tu si bodiala. Jumpa kami madisi kode tuak. Harong di si piga-piga ama. Ubereng ma banga marisi kalasi dohot tuak. Berarti itu bukti ada di pagi hari aka ama manginum tuak. Lepos doro aku anggo ama di HKBP sopo surung danganong na minum. Toho doi. Halai. Unang maapala tung pagi na ida nga kamu minum tuak kaman ami ete. Babolo pe bornge kamu minum tuak unang magabe si sobur tuak. Ay memang si Paulus pe didok do to si Timoteus inu mangguri ninda do memang. Alai dang gabe disuruh si Paulus ibana gabe si sobur tuak laho palasson. Hola palasson daging hidup. Aka amang inang molosongoni nama rikot ni aek dihita. Apalah di bagasan sadarion di minggutta na badiaon dihatai debata tu hita taringot tu aek. Data paida-ida nakingan tajaha di opak Musa 20 sadai taringot tu aek taringot tu sumur. HP nakinga di epistel perak majahado hita ima di Yohanes 4 ayat 4 1 ayat 14 ipe dihatai taringok tu sumur manang ai atong molosongone adon neng dohono di debatan waik tu hita omma gabe pergumulan
hatiha paradeho jamito. Boasa pola ikut di dua turpukon hataon ni debata taringo tu sumur. Ay molo ay do di dok sude do rahita nungatung mangatusi taringo jamita sian Yohanes 4 ayat 1 ayat 14 bahwa Yesus adalah air kehidupan. Sude do hita nunga mangatusi. Alai bohasa ma apalagi ma di bidu ima obat Musa 20 sada ayat 10 sahatu 20 on iko sai jojot berengot tadi turpuki borhat jala borhat. Di ayat 10 borhat, di ayat 10 sada borhat, di ayat 10 dua muse borhat ayat 10 tolu. Bohasa pola iko songoni. Lihodon di debata tu hita turpuk ngong manang hatanau. Alani do akamang inang molo didok borhat. Borhat ima tadi kon inganammu na perjolo. Dan ita he? Tu dia. Tadi kon inganammu na perjolo, tadi kon kondisim na perjolo, tu sada kondisi na baru. Sarana majodagi, ya nak kota, na SD, naing tu SMP ikut tadi konon nado SD on. Naing tu SMA ikut tadi konon nado SMP on. Naing tu kuliah ikut tadi konon nado SMA. Alani boy mado honota molonunga sahat tita tu sada ujung ni perdalanata gabe nai baru namai gabe titik awal nai baru namai laho manguduti buse perdalanan tinuju ni debata. Alani do boy do honota dang namarso HP habor hatat tau dang marnaso. Sonari hita mangulu tokin nai borhat nama hita tu bahasa mebir hamu. Hamatean parhitean la tade hojo. Nah soi boto hamu deh tade hojo. Hamatean 2 tolu. Hamatean parhitean la manopo Jesus ki do baru dopak hamateani alai dia na diingot imayet dehon. Jadi taida ma kamang inang pola horwa ikum mebir hita banget dehone. Pola. Tokinai bongot no mahita tu Jumat Agung. Ainga merdala kita terus di minggu passion. Jala di pertanyaan apa nunga tabege di jahat taringo tu perdalanan ni Yesus madapoton dulu Golgata. Alani rohamu pertanyaan. Awi ada 2, ono puluh lain aro olat 30. Habe di pertanyaan wiki doa kamang inang di jahon perdalanan ni Yesus. Ala nunga masuk kita tu minggu passion. Ono minggu ma adorang suatu Jumat Agung. Nah alani do molopor hati tasian ngoluon masuk mahita tu hamatean. Alai hamatean ternyata tidak menjadi titik yang terakhir. Alai gabe start na awal namai menuju kehidupan yang kekal di akka na porsea. Contoh na asing muse hubay na kamang inang isarana songo kami ma molo borhak mahami sian rato parapat menuju Lampung.
alai Lampung menjadi start awal lagi menuju HKBP Soposurung. Pertanyaannya adalah apa yang terjadi? Apa yang kita alami ketika kita sudah berhenti di satu titik? Ketika anak kita sudah meninggalkan SD lalu di SMP, apa yang dialaminya? Hati hada danata nunga masuk tu SMA itadikon SMP aha nadihilalai bana. Dung ditadikon anak kotai SMA masuk tu perkuliahan aha nadihilala. Hita yang sebelumnya dang marhasohotat dope dungi masuk ma tu ngolu na marhasohotan so hot marhasohotan dang lari bebana dang mengida-ida na asing bebana ala nunga so hot so jala hot mahu imam masukna. Bagaimana pengalaman kita aka amang inang aka amanami dohot aka inanami suang soninak aka yana kota dung masuk kita tu finish yang selanjutnya yaitu yang semula singel lajang kini memasuki kehidupan yang baru yaitu kehidupan rumah tangga. Apakah di titik itu kita bisa merasakan Allah bersama-sama kita di dalam rumah tangga kita atau justru yang berbeda yang kita alami? Aka inai boydo dihilala nadiaju aka amatai do hagaleonna aka amatai boydo dihilala nadiaju aka inaido hagaleonna manang rodo amatai manujangi manubuhi dohot makatahon akan asotikos dohot nahurang dengan tu inatai. Bohamu akaina burjudo amat tamuna 5 halak ko bangalusi. Bohamu aka ama burjudo inatamuna burjuhian. Aka amang inang molo adong aka ama na mulai manang na olo lalu tangan na lalu pak na lalu hatana bertobatlah ati haci pakilalan ni natai ay hamu maju akai na namin naong adong boruna marumah tangga olo do hamu borumuna ipukuli helamuna daong olo do hamu ipukuli amatamuna daong hamu akamat tanami olo do hamu mamukuli na tamuna bah lu sonak apa sadangnya lusi na olo do noai kalau begitu bertobatlah ai molo isarana dong aka perbedaan boy dotong bayi pasip jo satokin lao jo tu luar isina lao tu luar alai unang gabe mertinju biarlah episkal istu teh ima petinju yang terkenali ibana ma petinju unang pola do ina tamuna se tinju muna ente pelagi anak komune tinju ham unang pola marak sekarang ini kita bisa lihat melalui TikTok atau media sosial begitu banyak tingkat kekerasan yang terjadi kepada istri atau di dalam rumah tangga. Pengalaman nami amang inang di 2 tahun nasalpu hati membela seorang istri yang sudah 22 tahun mengalami kekerasan dalam rumah tangga, jala aka bekas-bekas senjata tajam di tubuh ni natai adong dope. Apa boleh buat dengan terpaksa kami harus rela untuk menyekolahkan amang itu lagi untuk sementara di penjara agar ia merenungkan segala perbuatannya yang kurang baik kepada istri dan anak-anaknya. Songni maka amang inang borak mingului hape hati haro hita mabuan inatai manang amatai tujolo ni padita tujolo di debata naolo doho itorin naolo doho bauma itorin hape holanai bereng hagaleon na itu sadai maho ai gitu. Cukuplah kehidupan yang lalu seperti itu ala nunga
lam magodang jalatang hita nang diaka hapor syauta. Nah amang inang mulak manaki kita mangida dua teks khotbah manang dua teks natajaha di bagasan sadarion ima di bilangan manang opak Musa 20 sada doh di Yohanes opat nakingani manaringoti taringot tu sumur. Bangso ni debata imana dihatai di opak Musa 20 sadai borhat donasida move on donasida mereka bergerak pindah mencari satu titik finish yaitu sumur. Demikian juga dalam Yohanes 4 ayat 4 sampai 14 taidama Yesus dohot akasiseanna bergerak borhat sian Judea mencapai satu titik finish di Samaria tetapi juga sumur. Muncullah pertanyaan, mengapa Allah memberikan kedua teks ini kepada kita yang berbicara tentang sumur. Ahado nani igil ni debata siak kita ubahen na di pasahat turpuk jamita di bagasan sadarion taringot tu sumur. Ahado nanang dohonon na tu hita. Molo taida nakingan amang inang di dua turpuki lao do bangso Israel suang songoni parupuan Samaria bahkan Yesus Kristus mengalului jalan menikmati air sian sumur. Bahkan na menarik sumur itu adalah peninggalan dari nenek moyang yaitu Yakub. Pertanyaannya adalah bagaimana kita bersikap terhadap sumber air yang diberikan oleh Allah. Ai debatado na mangalehon aik tu hita dakolan taringo tu aik hangoluan rodi saleleng gilelenga dakolani. Karena biasanya memang khotbah yang diambil daripada Yohanes 4 ini akan berbicara tentang Yesus sebagai sumber kehidupan kepada kehidupan yang kekal, yaitu kerajaan surga. Alai di somba johita di Portibio. Jadi leho debatado di hita ai ubah nagabe boy hita minum di lehon. Aka amang inang sada halobiyatta halap batak na adong di tobaon na mungkin tasadari manang naso tasadari di leho debatado aik na godang di hita na margoar tao toba. Dai tahe? Dai do? Tao toba. Alai didok perusta ima padita Victor tinambunan bahwa nuaingon tao toba nunga holan saotik namai songon aik hangoluan sapartolu digijangai alai anggo ditoru nunga hamatean ala boa ala tung macai gudang sampah nama tung macai gudang sampah. Maridi marlange akana marlange aleaha mana masa ibu mas sampani sampoi laos di peako dodisi molo sahalak aka amang inang na maridi di tao toba mamake sampo namar plastiki itadi kondisi sampana sahalak bagaimana kalau itu 1000 orang dan dalam beberapa hari terus berulang-ulang bukankah akan terus bertumpuk-tumpuk sampah itu di dalamnya hape isi do namen imati tau toba hita dadi pabaor doi tu akka jabut tabe dadi pabaor doi dialirkan doi tu akka jabu-jabu na adong dison bahkatu lagu boti bahkatu luat na asing uli tio aiki di lehot debata alai memang hurang do perhatiata taringot nama jaga tau hearu jasa buku amang inang ima hati hasoro dope memang halak bulada tu tano Batak bahwa ternyata nenek moyang kita itu dulu sangat menjaga tau toba. Jadi di akan nenek moyang tau tobaon sesuatu yang sakral dan boy
marlomo-lomo akai si jolma. Dang boy madok hata narorang. Patang. So tung muruk na boru kan. Artina songoni mana jolo ako putei lau majaga haulion ni tau tubay. Dang boy asal-asal. Jala dang boy bayano disi akan kotor. Akan kotor siapa mangat dang boy bayano disi. Akan kotor siapa dia dang boy disi ala boa. Ala sianido dibuat nasida ai lau inumun. Molonunga iyas tutu aiki data bodo inumotai. Ada satu sungai di Korea Selatan demi menjaga memulihkan kembali air sungai ini, Korea Selatan membutuhkan waktu 100 tahun supaya air sungai itu kembali jernih dan tidak lagi terganggu dengan berbagai macam polusi termasuk sampah plastik. 100 tahun kamang inang alani pai mamangolu hita unang beyan no mululau hita tuaek mululau hita tuaek tobaan unang beta bolok koni akan sembarangan. Alaboha akamang inang, sekarang ini HKBP sedang gencar-gencarnya melalui Eporus menyuarakan perlindungan, menyuarakan kembalilah kepada perawatan alam Tapanuli Raya. Bahkan di minggu nasalpu nama rapot kami di Tarutung atung apala di Sosohodo bahwa di tanggal 10 April naneng ro ala jonokon ni Jumat Agung namai hari hamamate di hari Rabu marpungu do ruas di HKBP bahkan diundang dari gereja-gereja yang berbeda bahkan dari agama-agama yang berbeda bahkan pemerintah dipanggil diajak diundang marsada neroha martangiang pertobatan mulu tu somajo petahojo hahonani jami taun ala memang nunga macai rikot tita dinalahu majaga diri unang be manegai alam Tapanuli Rayaun mulu di hati haita tabu hita tahilala alebuan non tu generasita taingot ma akamang inang haulion ni tobaon it banda boy petani mati ala nadilehon akka uputta na parjoloi dotong tu hita hinaulii alani do aka amang inang menarik do nai dokon di opak Musa 20 sada ayat 10 nomi. Adok kita nama buat Bibel dohot HP suci pitaho. Bayi nama nuango tu dia handphone nama kan bah HP suci pitaho. Opak Musa 20 sada ayat 10 nom tajaha majorapak 2 tolu. Papungu ma bangsoi papungu ma bangsoi asa au ise do au debata asa au mangalehon aek inumon tunasida ise nasida hita akan atinopa di debata dileho debata aek lau inumota alai taingot ma aka amang inang dang holan aek nata inum siganupari alai dohot do aek nama baur saha tuhangoluan rodi saleleng ngilelengna ima na dibahas di Yohanes 4 nakingan ujama dihita Yohanes 4 ayat 10 percakapan atau dialog antara Yesus dengan perempuan Samaria. Di ayat 10 Yohanes 4 didok. Dungini na Yesus mamangalusi ibana. Out di botoho basa-basa di debata, jala out ditadaho na mangido aek inumon siako, ra oloho mangido tu ibana, dungi leho non nama tuho aek na mangolu. Aek na mangolu
Itu berarti bukan hanya air yang kita minum itu, zat cair itu yang diberikan oleh Allah kepada kita, alai dohot do aik na bangolu nama baik tot di taon nang pemate dagingon alai mangolu ma anggo tot di rodi saleleng ni lelengna. Itu alana di dok di ayat 10 di Yohanes opati. Alai na manginum aik silehonoki naso tupa mauas bei rodi saleleng-leleng na ayanggo aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baor sahat rodi hanguluan si saleleng-leleng na. Dia mainang padita aek nama baor sahat rodi saleleng-leleng nai hapor siau. Jadi ada dua air yang diberikan oleh Allah kepada kita. Air untuk kehidupan sehari-hari dan air untuk kehidupan selama-lamanya. Da burjudo tu hatai, tu macai burjudo ibana. Di hari kotor do ale aka amang dohot ale aka inang suang soni na poso bulung. Di hari kotor de batado patu pahon aek na hina perlu honota. Alani na taha perluhon tangyak kotu de bata. Malungun roham dia kaya nakon tangyak kotu de bata. Malungun roham dia kapahopu tangyak kotu de bata. Unang lahu tu datu. Tangyak kon tu de bata. Molo di dok de bata dang lehonon na ala terabat an dohot an apa boleh buat mungkin harus adopsi. Ay adopsi pe baga-baga doi. Kenapa? Tunggu dang akadat dana nuaingot tubuh kamang inang. Alai dang marama dang marina. Kenapa tidak bagi kita yang tidak diberikan oleh Allah untuk melahirkan? Kenapa kita tidak mengadopsi? Sebab itu juga adalah pemberian Allah. Itu alana hatiha marguru terdiri hami natoari. Jadi pasado tu udah sida bahwa bayi itu sejak dalam kandungan sudah menjadi manusia. Itu alana aborsi adalah tindakan pembunuhan. Olah dokter do naboi mengambil keputusan demi menyelamatkan satu nyawa. Ipe adong do kode etik di nasida. Alania ka amang inang molo dilehot debata aik nama maori di tonga-tonga di ngolu taon unang matalitohi. Unang mata kotori, unang mata bain aka polusi, alai tajaga ba ibana, ala debatado na mga lehon, dohot na paradehon ay hanguluani dihita. Taida ma aka amang inang, suara ni Jehovah di bagasan sadarion mangotak kita, mangajak kita asarap borhat, laho pauliulihon parngoluanon, ala boha. Taida ma hati hapa jupak kita dohot aik Maria iya dotot dita. Akajol mana rolau tu tahu toba begitu gembiranya mereka naik berenang. Ketika orang menggali sumur lalu ketika dia sudah bertemu dengan sumber air itu dia bersuka cita. Ido alana di opat Musa ayat 20 sada ayat 10 pitui didok. Ujuima diedehon halak Israel hata ni edeon. Hata dia mai ala dumpa jupang nasida dohot sumur, dumpa jupang nasida dohot aik, marede ede manasida dungi di dokma di ayat 10 pitu, bisat maho ale sumur, marede taripar mahamu, ima sumur na hinali niaka iduk, nasaut nidukir ni halak nasangap, sian bangsoi marhite sian tukut harajaon marhite sian aka tukut nasidai tahe Maria iya dotot di tahun aka amang inang pajupang dohot aek lama molo pajupak kita dohot aek hanguluani pabornokon hapor syauta pabornokon nang todita alani di bagasan otangan di debata di bagasan sadario tuhita rap borhat
rap bergerak mahita dohot ibana pauliulihon parnguluanon. Amin. Marede mahita. Martangi yang mahita. Tuhan Jehovah di bata nami marhite-hite hatam di bagasan sadarion nunga di otak ko hami. Asarap pami dohoto ali tutu. Di bagasan na pauliulihon parnguluan di tonga-tonga ni ngulu namion. Ay dilihokodo akan nauli. Dilihokodo akan adengkan di hami. Alay sipata ali Tuhan. Sayulu do hami mangalay tohi. Aek na mabaor na nilihom ni itu hami. Nang aek sino mon nami. Suang soni nang hapor siyaon nami. Ulu do hami mangalay tohi. Marhite-hite na hutud dalho kami hu. Alane bisan dilihokodo pe hatam na badiyay. Mabornohi hapor siyaon nami. Mabornohi roha ng pakirin mo nami. Atong patugo roha nami ali Tuhan. Asa ulo hami rap mangalaka dohotong. Tuhan nami, di bagasan tangyang namyon, hutangnya ko kami dotoktong. Imaruasmu, amang hanes si majutak. Na di bagasan sadarion na sida nang mulak ali Tuhan tubo na pasugiton. Pajupang dohot keluarga nang ianakon na nang ditadikon na sida di piga-piga minggu na salpu. Tuhan nami masailas roha nami mulo di bagasan pemulihan nama amang nami alay nga gabemboy amang nami mulak tuhutan namion rak marsaur dohot akayanakon na rak marsaur muse rap dohot tami di garijaon. Atong unang masyalang-alang alay Tuhan asini rohami di nasida. Tuntas som matutuali Tuhan pemulihan di tangan ni amang Hanes. Maria iya matod dini inang nami. Maria iya nang tod dini amang nami. Alani asini roham. Suang soni ali Tuhan nang di keluarga nanaing mabuan ianakon na terdidi di bagasan sadarion. Marhite-hite aek padidion di lehoko haluaon. Tu poso-poso nanaing dididi di bagasan sadarion. Atau ngasi maroham ali Tuhan di natorasna. Tu koman natoktong paingoton na sida. Asatong diajari jala ditogu-togu akadadanak na sida ali Tuhan. Tuhatam na badiyay. Dongani mahami toktong di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari de mahita huhut papungupelean.
nuang masuk mahita tupat didion nabadia mari de mahita siap buku de nomor 147 ayat sada jongjong ma natoras 147 ayat sada. Jesus amiro diso mangihuton naliramu rodo puso ala nabi martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mabuan danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu, pasu-pasu jala pargugoy manasida mangayahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan na mabuan danak sididionon, tangiho kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat pertibion nin na madok akasisianna. Podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi porbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti saluhut na hutonahoni Tuham. Jala ingot ma, say dong anakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangisi na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan, alai naso porsea hona ohum sogut. Tangiho kamu madohot hatan atar surat di surat ni si Markus. Adong maakada nama buan danak Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisianima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dogma. Loas samuma akada danaki rotuau. Unang orai hamunasida ay diaka si songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudo kontu hamu. Manangisi pe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi di haul ma akada danaki. Dia pehom matangan na tu nasida masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor syautai. Atong alusi hamu mahata na husukutonon. Dipangido hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan ni nahi na porsiamuna. Beha naulo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja. Do tu parguruan di huria protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite pad didion na badiai. Mari de mahita syabuke de nomor 146 ayat 125.
Jongjong. Orang tua jongjong. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasatami akadadana kontuho jala di jakokodo nasida gabi anak komu. Marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panean di hangoluan nasa leleng-lelengna. Asima roham dohot diakan atoras ni dadana kon. Saya pargogoi jala ajari manasida manogu-nogu dadana kotuho. Asarap nasida taruli di akka arta ni harajaomu. Amin. Marede mahita sia buku ede nomor 145 ayat sada jongjong mahita sudena. Tatangnya koma piliata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasau libasa na mauli utus. Upasahat tami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaomu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilihon Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajamu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangako. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaor hon ma damena tutodim.